La déchirure. La déchirure, c'est quand à l'âge de l'innocence on se devine différent, que l'on aimerait changer ce fait étrange et dérangeant, mais pourtant inné, sans comprendre ce qui nous arrive. Alors qu'elle s'impose et gouverne notre vie malgré nous, c'est à l'âge des vertes années que l'on découvre cette réalité, sans la croire. Mais comment faire? On voudrait l'ignorer. Puis le temps passe. Pour certains, les troubles persistent. Pour d'autres, dans le subconscient, ils semblent se volatiliser. Alors on se sent enfin comme tout le monde, libéré, sauvé. On tombe même amoureux d'une belle brune ou d'une blonde. Elle est encore plus jolie que ce qui nous semblait possible. On tourne la page d'un destin escamoté. Tout semble crédible. Mais un jour, le trouble est de retour. Certains diront le malin. On plonge dans les eaux sales de la turpitude et le chagrin. Notre destin déraille, on n'est plus du tout dans le bon train. On devient coupable, on découvre le jeu et ce moi perturbant. Notre univers s'effondre, on se déchire entre deux soi, qui se bataillent le privilège d'exister, le droit de faire leur loi. Qui des deux peut revendiquer le trône, lequel doit subsister? Un jour l'un, un jour l'autre, chacun exprime sa légitimité. Serait-ce une lutte à corps perdu entre le bien et le mal? Alors c'est la déchirure, on scarifie l'âme autant que le corps. Une lutte infernale jusqu'à ce que résonne le son du corps. Pour ce jeu aux abois, qui avait cru tout régenter à jamais. Et puis l'amour passe enfin par là et ouvre une autre porte. L'heure de vérité a sonné. Il nous fait sortir de ce placard. L'amour est une réelle évidence qui ne nous fait plus tricard. À vrai dire, il ajoute un peu de confusion à la confusion. Entre l'amour et la bienséance, il va falloir vraiment trancher. Le soleil entre de la maison restée fermée pour l'éclairer. L'heure n'est pas au choix, à vrai dire. C'est l'heure de vérité. Il faut passer le pas et dévoiler cette réalité restée cachée. Il faut affronter la tourmente, passer le cap, sans s'échouer. Le masque tombe enfin et dévoile au monde un survivant. Dans son cœur subsiste cette déchirure gardée secrète. Il faudra du temps au temps pour oublier cette tempête. Et de l'amour aussi. Beaucoup d'amour.